Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita, santapan rohani, supaya kita insya-Allah menjadi orang yang senantiasa mendapat redha Allah. Menjadi orang yang bukan saja bahagia di dunia, tapi juga bahagia di alam-alam berikutnya, alam barzakh dan alam akhirat. Pada pagi ini kita akan teruskan dengan pengajian buku 30 Kunci Kebahagiaan. Kunci yang ke-6. Maknanya kita telah lalui 5 kunci sebelumnya. Hari ini giliran kunci yang ke-6 dengan tajuk atau topik jangan mengharap kesyukuran dari manusia. Jangan terlalu mengharap manusia berterima kasih kepada kita. Walaupun kita telah berbuat baik, tidak semua orang yang menghargai kebaikan kita. Di topik hari ini, jangan terlalu mengharap kesyukuran dari manusia. Bahasa lainnya, jangan terlalu mengharap manusia berterima kasih kepada kebaikan. Salah-salah kamu dituduh yang bukan-bukan. Kamu diperlekeh, dilabel dengan bermacam-macam labelan yang cukup menyakitkan hati. Oleh sebab itu, jika ingin berbuat sesuatu dan mendapat redha Allah dan ganjaran yang berterusan di alam akhirat nanti, jangan terlalu mengharap manusia berterima kasih terhadap kebaikan. Ustaz kira topik ini sangat menarik. Sebab bila kita ada sikap seperti ini, kita tidak lekas fras berbuat baik. Sama ada manusia berterima kasih atau tidak berterima kasih, teruskan. Itu menunjukkan keikhlasan kita dalam beramal. Okey. Tidak banyak yang Ustaz tulis di sini. 1, 2, 3, 4. 4 muka surat setengah saja. InsyaAllah kita akan bahas
dalam masa lebih kurang 50 minit. Sisanya kita akan coba jawab seberapa yang boleh. Terima kasih kepada jemaah yang nasihatkan Ustaz. Pak Ustaz, ceramah Pak Ustaz itu lebih dari 1 jam. Jaga kesehatan Pak Ustaz. Terima kasih. Ustaz usahakan. Topik pembahasan kita pagi ini, jangan mengharap kesyukuran dari manusia. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Ini jawabannya. Tengok buku. Supaya lebih mantap. Allah Subhanahu wa taala mencipta manusia. Allah Subhanahu wa taala mencipta manusia kita supaya mereka mengingatinya, supaya ingat pada Allah. Dan Allah limpahkan kepada makhluknya berbagai nikmatnya agar mereka mensyukurinya. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum. La ta'lamuna syai'a. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. La'allakum tashkurun. Dialah Allah yang telah mengeluarkan kamu dari perut ibumu dalam keadaan kamu tidak punya ilmu sama sekali. La ta'lamuna syai'a. Kamu keluar dari perut ibu bagaikan blank disk. Disk kosong. Tak punya ilmu sedikit pun. Lalu Allah SWT jadikan untukmu pendengaran, penglihatan, dan akal. La'allakum tashkurun. Supaya kamu bersyukur. Supaya kamu berterima kasih kepadanya. Tapi apakah manusia yang Allah anugerahkan telinga, manfaatkan telinga untuk mendengar ayat Quran, hadis Nabi, ceramah-ceramah seperti ini? Tak banyak. Lebih suka mendengar nyanyian, mendengar ceramah-ceramah politik yang suka memfitnah orang lain, mata, akal. Allah cipta itu semua agar kita bersyukur. Tetapi sayangnya mereka justru menyembah atau beribadat kepada selain Allah. Menyembah berhala, menyembah patung, menyembah api, menyembah bulan, bintang. Hal ini karena tabiat. Allah sebut. Karena ini sudah menjadi tabiat atau karakter kebanyakan manusia. Kebanyakan. Bukan semua ya. Majority. Sudah menjadi karakter, tabiat, semula jadi kebanyakan manusia yang cenderung kepada kekufuran, cenderung kepada menentang, ingkar, dan tidak mengenang budi.
Rupanya tabiat manusia macam itu. Kebanyakannya. Kecuali bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian. Kecuali antum semua tidak termasuk kelompok itu. Malah berdasarkan apa yang Ustaz baca di dalam komen bila dah selesai ceramah, semuanya ucap terima kasih Pak Ustaz, syukur kami dapat majlis ilmu seumpama ini sehingga kami dapat memperbaiki akidah kami, cara ibadat kami, akhlak kami, sikap kami. Syukur Pak Ustaz. Ini lain. Tapi majoriti tak suka. Malah kita yang coba bawa hujah-hujah Quran dan Sunnah dilabel dengan bermacam-macam label. Bukan berterima kasih, malah kita dituduh yang bukan-bukan. Sesat. Rupanya itu sudah jadi tabiat manusia. Ustaz ucapkan terima kasih dan sungguh bahagia bila dapat komen-komen seperti itu. Terima kasih Pak Ustaz, jaga kesihatan. Kami masih lagi memerlukan bimbingan Pak Ustaz. Maknanya dia dapat merasakan satu kebaikan. Oleh itu, kamu jangan heran jika kamu dapati manusia tidak mengenang jasa baikmu. Jangan heran. Allah yang telah memberi mereka bermacam-macam nikmat saja tidak disyukuri. Ingat ya, nikmat yang Allah bagi itu pada garis besarnya ada dua. Nikmatul ijad, nikmat mengadakan Anda yang sebelumnya Anda tidak wujud. Bukan mak bapak. Allah yang mencipta kita. Mak bapak penyebab saja. Yang kedua, nikmatul imdad, Allah supply segala keperluan dan hajat kita sehingga kita mampu survival untuk terus hidup. Makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Tiba-tiba buat syirik. Tiba-tiba buat maksiat kepada Yang Maha Pencipta. Kata pengarang Dr. Aid Al-Qarni, Ustaz menterjemahkan saja. Cuma karena Ustaz rasa buku ini sangat bagus, lengkap dengan dalil-dalilnya, lalu Ustaz terjemahkan dalam bahasa yang boleh kita faham. Oleh itu, kamu jangan heran jika kamu dapati manusia tidak mengenang jasa baikmu, tidak menghargai pengorbananmu. Jika ada manusia melupakan kebaikanmu kepadanya, malahan sebaliknya justru memusuhi kamu, menuduh kamu dengan tuduhan yang tidak berasas. Jangan frus. Jangan give up. Keadaan itu tidak berlaku. Keadaan itu tidak akan berlaku hanya karena kamu selalu berbuat ihsan kepada mereka. Tuduhan-tuduhan itu dilemparkan kepada kamu tidak lain tidak bukan karena mereka berusaha untuk memperbaiki mereka. Berbuat ihsan pada mereka. Allah sebut dalam Al-Quran tabiat manusia ini. Surat At-Taubah ayat 74. Ini dalil.
Oleh sebab itu harapan Ustaz, jangan fokus dengan apa yang Ustaz cakap untuk dijadikan pegangan. Yang perlu dijadikan pegangan apa kata Allah. Kalaupun ingin ambil pandangan Ustaz, mesti Pak perkataan Ustaz itu ada referensinya. Ini sungguh membingungkan kita. Kalau ada Ustaz sampai bercakap, belajar agama tak payah dalil. Manusia apa itu? Kita baru belajar bab dakwah. Ud'u ila sabili rabbik. Ajaklah manusia kepada jalan Tuhanmu. Kata ulama tafsir, ayat tidak berbunyi. Ajaklah manusia, serulah manusia, berdakwahlah manusia supaya mereka sokong kamu. No. Kan? Ud'u ila sabili rabbik bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Kita baru belajar beberapa hari yang lalu, hari Khamis, metodologi dakwah. Hendaklah dengan hikmah, nasihat yang baik. Kalau perlu berdiskusi. Yang kita disuruh mengajak manusia ke jalan Tuhan, ke jalan Allah. Bila ke jalan Allah, mestilah ada dalilnya apa yang Allah kata. Atau bawalah hadis Nabi, sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah wakil Allah yang Allah tugaskan untuk explain kepada manusia apa yang dia kehendaki. Kita pula bila orang bawa ayat Quran, hadis Nabi, sesat. Wahabi. Rupanya itu kerja Syiah. Syiah tidak dapat menghalang kita untuk menjauhkan diri daripada Al-Quran dan Sunnah. Tapi Syiah gunakan mulut-mulut ustaz-ustaz yang tidak bertanggungjawab untuk menuduh orang yang mengajak umat kepada Quran dan Sunnah Wahabi, Wahabi, Wahabi. Hari ini biar kita berterus terang sajalah. Tak perlu sembunyi-sembunyi. Apa makna golongan ittiba'? Kita baru belajar semalam. Umat Nabi ada 3 jenis. Ada umat dakwah, ada umat ijabah, ada umat ittiba'. Umat yang selamat, ini umat yang ketiga ni. Umat ittiba'. Apa makna ittiba'? Mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajar kita Al-Quran, yang mengajar kita sunnah Nabi. Itu yang selamat. Golongan ijabah walaupun mengaku diri Islam, belum tentu selamat. Walaupun mengaku ahlu sunnah wal jamaah, hanya di mulut saja. Bila orang bawa ayat Quran, hadis Nabi dituduh. Tak takut ke? Berhadapan dengan mahkamah ilahi, di mana hakimnya Allah, yang Al-Quran itu kalamnya, yang dipanggil untuk jadi saksi Nabi Muhammad, yang perbuatan, ucapannya, takrirnya kita hendaklah jadikan sebagai pegangan sunnah Nabi. Tak takut ke?
Itu sebabnya Ustaz ajak para jemaah sekalian, kalau dah dengar ceramah, tengok dulu. Penceramah itu bawa dalil tak? Quran dan Sunnah. Kalau tidak, tolong abaikan saja. Buang masa saja. Coba tengok apa kata Allah. Sikap manusia. وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَنْ أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ مِنْ فَضْلِهِ. Dan mereka tidak mencela Allah dan Rasulnya, kecuali karena Allah dan Rasulnya telah melimpahkan kurnianya kepada mereka. Dia tidak lihat bahawa Allah dan Rasul, dua pihak ini sangat besar jasanya, kalau boleh kita gunakan istilah jasanya, untuk menyelamatkan kita. Buktinya, kata Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Bukan cakap-cakap kosong. Apalagi sampai, jangan tanya dalil, tak kena pelempang. Allahu Akbar. Pendakwah jenis apa ini? Semalam Ustaz ada sebut, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu penerus tugas nabi-nabi. Kalau nabi bercakap, membimbing umat, ini cakap Allah, caranya macam ini, kata nabi. Ulama barulah wajar dikatakan ulama bila mereka meneruskan perjuangan para nabi seperti itu. Ini ayat Quran, ini hadis Nabi, ini ayat Quran, ini hadis Nabi. Itu sebabnya Ustaz setuju dengan komen salah seorang jemaah semalam. Pak Ustaz, mungkin mereka yang marah bila ditanya dalil, besar kemungkinan mereka tak ada dalil. Ustaz jawab, mungkin ada betulnya juga. Mereka berat nak menyampaikan dalil karena apa yang mereka cakap memang tak ada dalil. Terima kasih. Itu komen orang yang faham. Udai bila menyampaikan ajaran, sebelum orang tanya lagi, Ustaz dah sebut dalil dulu. Coba perhatikan kitab Al-Asma'ul Husna. Nama Allah Asy-Syafi, yang Maha Penyembuh. Sebelum Ustaz bincang apa makna Asy-Syafi, Ustaz sebut dalilnya. Sebelum ditanya lagi, dah sebutkan dalil. Supaya orang jangan mempertikaikan, kita pandai-pandai sendiri. Ini orang tanya dalil, tak kena pukul, kena marahi. Allahu Akbar. Perhatikanlah apa yang berlaku di persekitaranmu. Seterusnya. Perhatikanlah apa yang terjadi di sekitar kamu. Kisah ibu bapa dengan anak-anaknya. Tak usah jauh-jauh. Ibu bapa dengan anak-anaknya saja. Ibu bapa yang telah bersusah payah mengasuhnya, menyediakan makan, minum, pakaian, mendidik, mengajar, terpaksa kurang tidur malam demi anaknya.
sanggup berlapar demi anaknya, sanggup menempuh pelbagai cabaran dan bahaya demi keselesaan anaknya dalam ayah mencari rezeki. Tetapi setelah anak tersebut dewasa, dia berubah sehingga bagaikan seekor anjing yang ganas. Ustaz terjemahkan saja ya, kata pengarang. Sudah besar anak tersebut yang mendapat belas kasihan dari mak bapak sejak dari kecil. Bukan dari kecil, sejak dalam kandungan lagi. Dididik. Dah besar jadi anjing yang ganas. Kata pengarang. Ibu bapa dipandangnya rendah, remeh, dipersenda, durhaka, ditengking, dan berbagai jenis penderaan mental dan rohani. Mak bapak selalu menangis tengok karinah anak. Ustaz harap kita semua pemirsa tidak termasuk jenis ini. Bukan termasuk jenis ini. Apakah kita terhadap mak bapak kita? Atau kita terhadap perlakuan anak-anak terhadap kita? Mudah-mudahan bukan jenis ini. Andai kata kita punya perwatakan seperti yang digambarkan, cepat-cepat taubat sebelum mati. Allahu Akbar. Pagi ini Ustaz dapat berita salah seorang jemaah dekat kita meninggal dunia. Sekitar jam 8 pagi tadi. Beliau orang yang lebih kurang 30 tahun bersama Ustaz. Kalau ke kelas, bukan saja bawa isteri, bawa anak cucu sekali ke kelas. 30 tahun. Alhamdulillah, tadi malam Ustaz dapat video call. Dapat bercakap dengan melihat keadaannya melalui video call. Memang sangat uzur. Cancer stage 4. Tetapi beliau orang yang istiqamah. Sempat Ustaz bisikkan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Dan istrinya komen, Ustaz, terima kasih banyaklah. Beberapa hari yang lalu suami saya ini dengar ceramah Ustaz. Barang siapa yang membaca 4 zikir ketika dia sakit, lalu dia meninggal sempena sakit tersebut. Tapi selama dia sakit, dia amalkan 4 zikir tersebut. Kata Nabi, jasadnya tidak akan disentuh oleh api neraka. Dia amalkan Ustaz. Dan tiba-tiba pagi tadi jam 8 meninggal dunia. Namanya Sulaiman. Sangat rajin ikut kelas. Bawa bukan hanya istri, anak, cucu dibawa. Kita doakan mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang baik di sisi Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkanlah dia. Kasihanilah dia. Ampunilah segala dosa-dosanya. Jadikanlah kuburnya sebagai taman-taman syurga. Baik,
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita disuruh oleh agama agar senantiasa melakukan kebaikan pada orang lain. Kita disuruh oleh agama agar berbuat baik senantiasa kepada orang lain. Jika ada pihak yang tidak berterima kasih, jika ada pihak yang tidak berterima kasih dan bersyukur terhadap kebaikanmu, jangan lekas kecewa. Lakukanlah kebaikan dengan ikhlas, semata-mata mengharap keredaan Allah. Yes. Itu mesti kita jadikan prinsip. Itu sebabnya pemahaman seperti ini perlu para jemaah miliki. Sehingga tak timbul bila kirim YouTube, kirim video, lalu orang tak terima, lalu orang caci maki, lalu mula menggelabah, marah-marah. Di mana letaknya keikhlasan Anda? Anda berniat supaya mereka juga selamat, lalu Anda dituduh yang bukan-bukan. Ini murid si Anu lah ini. Mesti Wahabi. Mengapa mesti menggelabah? Di mana letak keikhlasan Anda? Ini dia jawabannya. Lakukanlah kebaikan dengan ikhlas, semata-mata karena Allah. Mengharap keredaan Allah. Jika kamu berbuat baik dan bersikap demikian, niscaya kamu akan menang dalam semua keadaan. Ustaz pernah cerita pengalaman Ustaz sendiri. Ustaz mula bertugas mengajar di Malaysia tahun 80. Kita coba ajarkan apa yang kita tahu, yang kita belajar di Islamic University Madinah. Imam Ibn Saud di Riyadh. Coba sampaikan. Kita dituduh bermacam-macam. Hanya sekedar apa yang kita sampaikan berbeza dengan amalan biasa. Hadirin dan hadirat, apa yang Ustaz lakukan? Ustaz mula menulis nota. Setiap pengajaran Ustaz bagi nota lengkap dengan dalil ayat Quran dan hadis Nabi apa yang Ustaz sampaikan. Sampai hari ini 40 tahun tak ada orang yang mempertikaikan apa yang Ustaz tulis. Dan tahu tak apa yang Ustaz dapati hari ini? Setelah 40 tahun, lebih 40 buku agama Ustaz sudah hasilkan. Yaitu compile. Himpunan dari nota-nota itu, nota tafsir. Akhirnya berhasil sampai 17 juzuk. Al-Quran sudah Ustaz tafsirkan. Subjek akidah, alhamdulillah berhasil jadi 3 jilid. Ke arah Quran dan sunnah Nabi, alhamdulillah berhasil sampai 5 jilid. Dan lain-lain. Semua itu adalah compile, himpunan dari nota-nota. Berkat kesabaran, tidak lekas fras, kita buat cara begitu. Setelah 40 tahun, apa hasilnya? Terhasillah.
40-50 buku. Coba ketika dulu itu dihina, dicaci, dilabel, langsung berhenti. Satu buku pun tak ada. Semua ini berkat ikhlas ingin menyampaikan ajaran Allah dan menyelamatkan para jemaah yang tak tahu yang itu tu syirik, kita katakan itu syirik. Yang tak tahu itu bid'ah, kita katakan itu bid'ah. Orang suka tak suka, kita kena sampaikan. Yes. Minta maaf, tujuan Ustaz nak sampaikan ini ada kaitan dengan topik. Bukan saja-saja nak membangga diri. Allah Maha tahu. Kemarahan dan kebencian mereka terhadap kebaikan yang kamu lakukan. Ini lagi. Kebencian dan kemarahan mereka terhadap kebaikan yang kamu lakukan tidak sedikit pun akan mengurangi atau menjejaskan ganjaran bagimu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting, kamu ikhlas. Cuma Ustaz ketika itu punya prinsip, kalau tidak ditegur perkara-perkara syirik dan bid'ah, siapa lagi nak tegur? Sebab kebanyakan kita lihat para pendakwa ikut mainstream. Ikut mainstream. Mainstream dengan makna ikut cara yang biasa. Kalau dah kebiasaan macam itu, teruskan sajalah. Walaupun ada unsur syirik, biasa sajalah. Sebagaimana teguran Ustaz yang terakhir tentang Aghithni ya Rasulullah. Tolonglah, lindungi aku dari malapetaka, wahai Rasulullah, setelah baginda wafat. Ustaz kata itu ada unsur syirik. Sebab istighasah termasuk ke dalam ibadat. Ada yang counter, mengatakan boleh walaupun baginda sudah wafat. Itu sebabnya 2 hari yang lalu Ustaz buat ceramah khas untuk menjawab itu, lebih kurang 27 minit. Ustaz sudah share pada grup. Tolong dengar. Sebab bagi kita, reda Allah lebih kita harap daripada reda manusia. Bukan reda manusia. Sanjungilah dan pujilah Allah Azza wa Jalla. Allah wajib disyukuri. Sanjung. Sebab kamu seorang yang baik. Ucap Alhamdulillah. Yang dalam bahasa Arabnya disebut Al-Muhsin. Dari kata ihsan. Sedangkan dia yang membencimu tergolong ke dalam orang yang jahat. Al-Musi. Dari kata su'. Orang yang jahat. Tangan di atas adalah lebih baik daripada tangan yang di bawah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-yadul ulya khairun minal yadi sufla. Tangan yang di atas adalah lebih baik daripada tangan yang di bawah. Dari satu sudut ia membawa makna kita yang memberi nafkah, wakaf, sedekah, infak lebih baik daripada yang kerjanya mengemis saja, minta-minta saja. Nah, dari sudut yang lain pula, awak yang membawa ajaran agama dengan hujah dan dalil Quran dan Sunnah, awak sebenarnya berada di atas. Sebarkan. Banyak orang yang mengharap
kebaikan yang Anda sebarkan. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa termasuk ke dalam golongan orang yang boleh menerima hakikat ini. Tapi pada masa yang sama kita juga mesti berdakwah. Itu sebabnya Ustaz ulang sekali lagi. Bila kita punya sikap seperti ini, ikhlas ingin menolong saudara mara, kawan-kawan dalam grup, tiba-tiba dapat tamplakan dengan gelaran bermacam-macam. Tolong jangan marah. Kemarahan mereka tu sedikit pun tidak mengurangi jasa Anda dalam berdakwah. Share. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Coba tengok dalilnya lagi. Al-Insan ayat 9. Bila kita beri orang lain makan, lalu orang tidak berterima kasih, jangan kecewa. Apa kata Allah? Menceritakan tentang sikap orang yang beriman. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Dia terdapat di dalam surat Al-Insan. Karena Allah nak menceritakan karakter manusia. Coba perhatikan terjemahannya. Sesungguhnya kami memberi makanan kepadamu hanyalah untuk mengharapkan keredaan Allah. Kami tidak menghendaki balasan dari kamu dan tidak pula ucapan terima kasih. Ini tidak menunjukkan orang itu ikhlas, dia bagi saja dengan ikhlas. Orang itu terima kasih ke tak terima kasih, dia tak kisah. Walaupun sikap tidak berterima kasih kepada jasa baik orang yang berbuat baik pada kita itu tak patut. Ustaz ulang. Bila kita berbuat baik, jangan harap orang terima kasih. Walaupun orang yang telah dibantu tidak berterima kasih, itu tidak patut. Yang patutnya terima kasihlah. Kalau tidak ucap terima kasih pun jangan dicacilah. Apa sebab Ustaz cakap macam itu? Sebab Nabi SAW bersabda, "Man lam yashkurin nas lam yashkurillah." Siapa yang tidak pandai berterima kasih kepada sesama manusia, itu bermakna dia tidak berterima kasih kepada Allah. Itu sebabnya setelah selesai setiap ceramah online, Ustaz baca komen sampai 200 komen, 250 komen dari jemaah. Ustaz baca satu-satu. Boleh dikatakan keseluruhannya. Terima kasih Pak Ustaz. Sekarang kami baru faham. Rupanya macam itu, macam ini. Terima kasih Pak Ustaz. Kami doakan semoga Pak Ustaz panjang umur supaya boleh terus membimbing kami. Ustaz baca. Cuma Ustaz tak jawab aja. Terhibur sedikit. Biasalah fitrah manusia. Happy, gembira. Oh, ada orang juga rupanya yang mau menerima ajaran kita. Dia menguatkan semangat lagi. Walaupun banyak juga yang mencaci. No problem. Harapan Ustaz, jadikan ini sebagai motivasi. Itu sebabnya ada jemaah yang komen, Ustaz, terima kasihlah bukan hanya mengajar kami ilmu-ilmu agama, tapi juga Ustaz telah motivate kami, beri kami motivasi supaya tidak lekas putus asa, fras.
dalam kita menegakkan kebenaran. Ingat hadirin dan hadirat, Ustaz tertarik dengan satu posting yang dikirim dari Indonesia. Nampak satu orang yang sedang berjalan di atas jembatan untuk menuju ke seberang. Lalu komen di bawah, kegunaan jembatan hanyalah untuk menyampaikan kita ke seberang. Dia akan ditinggalkan, jembatan itu akan ditinggalkan bila kita sampai ke seberang. Pengajarannya, jembatan itu adalah dunia. Seberang sana itu alam akhirat, alam barzakh. Dunia akan ditinggalkan. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun derajatnya divertikaikan oleh para ulama, ada yang mengatakan dhaif, tapi maknanya tepat. Apa kata Nabi? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Zara' itu tanaman, kebun. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah kebun akhirat. Maknanya di dunia ini tempat kita bercocok tanam. Yang hasilnya kelak kita akan petik di akhirat. Apa maksud cocok tanam, Pak Ustaz? Tanam bayam ke, kangkung ke, sawi ke? Majlis ilmu. Hadiri. Dengar baik-baik. Salat, puasa, zakat, haji, nafkah, wakaf, infak, naik haji, umrah. Itulah dia tanam-tanaman namanya. Terserah kita. Nak tanam yang baik-baik ke, syurga menunggu di sana sebagai balasan. Selama di dunia, nak tanam ke yang jelek-jelek ke, yang buruk-buruk ke, zina, rasuah, mencuri, durhaka pada mak bapak ke, sampai mati tak tobat, neraka menunggu sana. Itu maknanya. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Nabi dah sebut pun. Jadi berbalik kepada kesyukuran manusia. Mengharap syukur dari manusia, jangan harap. Walaupun sebenarnya manusia perlu bersyukur. Apalagi mereka yang mengajar kita agama, akidah yang betul, murni, mantap, tanpa syirik. Mengajar cara ibadat kita ikut sunnah agar terhindar dari bid'ah. Mengajar kita agar memiliki akhlak-akhlak yang mulia. Yang itu semua akan jadi modal kita untuk bahagia di sana. Yang insya-Allah mudah untuk kita jawab pertanyaan mukar wa nakir. Lalu dituduh yang bukan-bukan. Itu sebabnya Ustaz mention tadi. Allah yarham Sulaiman yang pernah menjadi murid Ustaz 30 tahun bersama keluarga, anak cucunya. Alhamdulillah. Kita doa mudah-mudahan beliau bahagia di alam barzakh dan di alam akhirat karena istiqamahnya. Sekali lagi Ustaz bacakan terjemahan ayat. Sesungguhnya kami memberi makanan kepadamu hanyalah untuk mengharap keredaan Allah. Kami tidak menghendaki balasan dari kamu dan tidak pula ucapan terima kasih. Itu sebabnya di dalam surat Al-Qasas Allah Subhanahu wa taala menyebut. Coba dengar baik-baik. Wa ahsin,
kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah kamu kepada manusia lain sebagaimana Allah telah berbuat baik padamu. Kata ulama tafsir ketika menjelaskan ayat ini, berbuat baiklah sebagaimana Allah telah berbuat baik padamu. Ayat tidak berbunyi, berbuat baiklah kepada manusia lain selagi manusia lain yang engkau berbuat baik kepadanya berbuat baik kepadamu. Ayat bukan begitu bunyinya. Berbuat baiklah A kepada B selagi B baik padamu. No, bukan itu. Kalaulah itu bermakna bila A buat baik pada B, B tidak berterima kasih kepada A, maknanya dia akan berhenti. Tapi bunyi ayat, berterima kasihlah kepada B. Berterima kasih, berbuat baiklah wahai A kepada B, C, D sebagaimana Allah telah berbuat baik padamu. Hadirin dan hadirat, bila masanya Allah tidak berbuat baik pada kita, jahat macam mana pun kita, dia tetap beri kita oksigen sehingga kita dapat bernafas dengan lega. Dapat rezeki pula melimpah-limpah ruah. Dapat isteri pula cantik, anak, cucu comel-comel. Kebaikan Allah. Karena Allah senantiasa berbuat baik pada kita, maknanya kita disuruh agar senantiasa berbuat baik kepada orang lain, walaupun orang lain itu tidak syukuri. Itu prinsipnya. Coba tengok, hebatnya bila kita faham Quran. Dia akan membentuk jati diri kita. Tidak akan lekas fras bila orang caci kita. Yang penting, kita kena yakin yang kita sampaikan itu adalah kebenaran. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qulil haqqa walau kana murran." Katakanlah perkara yang sebenarnya walaupun pahit. Pahit maknanya orang caci kita, orang label kita, pahitlah itu. Hadirin dan hadirat, oleh itu kamu jangan merasa heran dan terkejut jika engkau hadiahkan kepada orang yang bodoh sebuah pen untuk menulis sesuatu yang berguna, tetapi justru dia gunakan pena tersebut untuk mencaci kamu. Padahal pena yang kamu bagi itu ikhlas lillah, agar dia catatlah yang baik-baik. Tapi dia gunakan pena itu untuk mencaci kamu yang memberi pena. Juga jangan merasa heran dan terkejut jika kamu hadiahkan kepada penggembala yang kasar akhlaknya sebuah tongkat. Kau hadiahkan sebuah tongkat kepada penggembala untuk gunakan tongkat itu menghalang binatang gembalaannya yang ingin pergi ke kanan, dia gunakan tongkat untuk menghalang. Nak jalan lurus, jalan lurus. Tidak mustahil tongkat yang Anda bagi, dia akan ketuk kepalamu. Jangan heran. Itu maksudnya. Allah Subhanahu wa taala kuatkan lagi dengan surat Yunus ayat 12. Apa kata Allah?
Wa idza massal insana ad-durru da'ana li jambi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrim massah kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Coba dengar terjemahannya. Apabila manusia ditimpa bahaya, dia berdoa kepada kami. Apabila di dalam susah, dia berdoa kepada kami, kata Allah. Dalam keadaan dia berbaring, dia duduk, dia berdiri. Tetapi setelah kami hilangkan bahaya itu daripadanya, dia kembali melalui jalannya yang sesat. Seolah-olah dia tidak pernah berdoa kepada kami untuk menghilangkan bahaya yang telah menimpanya. Begitulah orang-orang yang melampaui batasan, memandang baik apa yang selalu mereka kerjakan. Allah dah cerita. Itu sebabnya apabila kita dalam keadaan naik kapal terbang ke, melanggar awan ke sehingga bergoncang, atau naik kapal ke speedboat ke ombak yang besar, bukan main takutnya, ya Allah selamatkan kami hingga sampai ke destinasi. Itu maknanya bila mereka ditimpa musibah, mereka mohon pada Allah supaya diselamatkan. Tapi dah sampai ke jembatan, dah sampai ke airport, dah sampai ke destinasi, dedah aurat lagi, buat maksiat lagi. Itu maksud ayat. Manusia banyaknya macam itu. Majority. Kecuali orang yang mendapat rahmat Allah. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang dikecualikan. Man rahiba rabbuk, orang yang Tuhanmu kasihi. Mudah-mudahan kita termasuk golongan itu. Allah sendiri sebut dalam surat Al-A'raf ayat 179, Al-A'raf. Apa kata Allah? Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Kami akan lemparkan dalam neraka Jahannam kebanyakan, katsiran, majority daripada jin dan manusia. Majority, bukan sikit. Lalu Allah sebut mengapa mereka dilempar dalam neraka Jahannam. Nah, ini ada kaitan ayat ini dengan ayat yang Ustaz baca awal-awal tadi. Kamilah yang mengeluarkan kamu dari perut ibumu dalam keadaan tidak punya ilmu sedikit pun. Lalu kami beri kamu pendengaran, penglihatan dan akal. La'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur. Apa kaitannya Ustaz dengan ayat yang Ustaz baru baca? Kami lemparkan dalam neraka Jahannam majority dari jin dan manusia. Jin manusia macam mana? Lagi-lagi Allah sebut, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada akal tapi tak mau gunakan akal. Mereka punya telinga tapi tak mau gunakan telinga. Maaf, mereka punya mata tapi tidak mau syukuri nikmat penglihatan. Mereka diberi oleh Allah telinga tapi tidak mau manfaatkan nikmat pendengaran. Apa kata Allah? Orang yang macam itu. Ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka taubanya seperti binatang berkaki empat. Bahkan lebih sesat dari binatang. Al-an'am dalam bahasa Arab, dia merujuk
binatang-binatang untuk korban. Kambing, lembu, onta, itu al-an'am. Allah kata, manusia yang tidak syukuri nikmat pendengaran, telinga, mata, dan akal, mereka lebih teruk dari binatang. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah orang-orang yang lalai. Na'udzubillahi min dzalik. Cantik tak bila kita faham Quran? Kalau kita jadikan itu sebagai prinsip. Berapa banyak orang-orang yang baca Quran tapi tak faham? Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapa sekalian, walaupun terlambat, no problem. Better late than never. Kita belajar. Sampai kita mati. InsyaAllah akan mendapat husnul khatimah. Malah kita saja pun tak cukup. Ajak isteri, ajak anak-anak. Kita dapat YouTube seperti ini. Masukkan dalam grup keluarga. Supaya dengar. Dan Ustaz sudah mula 2-3 hari yang lalu membuat video-video pendek dalam 3 minit, 2 minit setengah, perkara-perkara prinsip. Dan tim sekarang sedang berusaha untuk membuat yang orang panggil dengan TikTok, tapi Ustaz lebih suka gunakan istilah ceramah singkat. Sebab tren hari ini memang tak suka mendengar yang panjang-panjang. Kecuali orang-orang yang mendapat rahmat Allah seperti ibu-ibu dan bapa-bapa serta pemirsa sekalian. Hadirin dan hadirat, kita teruskan sedikit saja lagi. Demikianlah sifat manusia yang ingkar dan durhaka. Jadi orang yang tidak pandai berterima kasih kepada jasa baik orang lain demi keselamatannya dunia akhirat, itu sebabnya selalu setiap hari boleh dikatakan, Ustaz tulis topik hari ini dari kitab mana, kemudian halaman berapa, Ustaz tidak pernah lupa menulis. Sila share kepada kawan-kawan agar sama-sama mendapat faedah atau manfaat dunia akhirat. Itu maknanya mengajak kita supaya berdakwah. Okey. Kalau kepada Allah Subhanahu wa taala saja mereka boleh berbuat demikian. Allah cipta, Allah beri segala kemudahan. Justru berbuat syirik. Padahal syirik dosa yang paling Allah benci. Lalu ada orang yang menegur itu syirik. Yang menegur pula dicaci. No problem. Awak sebenarnya yang mencaci kita telah menghadiahkan kita dengan hadiah yang sangat berguna. Apa dia? Amal-amal baiknya nanti semua Allah akan transfer. Allah akan transfer kepada orang yang dicaci. Sebab orang yang menyampaikan kebenaran lalu dicaci, maknanya mereka telah dizalimi. Ini yang Nabi kata muflis hakiki. Muflis yang sebenar-benar muflis itu muflis di akhirat. Mati banyak bawa amal-amal baik, tapi sampai di mahkamah ilahi Allah agih-agihkan kepada orang yang dia dulu pernah caci dan pernah zalimi. Prinsip itu perlu ada di dada kita. Sebabnya orang caci kita, ucap Alhamdulillah. Saya akan dapat banyak nanti anugerah daripada Allah yang diambil daripada amal baik orang yang mencaci. Prinsip-prinsip ini sebenarnya yang boleh membuat kita jadi istiqamah dalam menyampaikan kebenaran. Kalau kepada Allah saja mereka boleh berbuat demikian, bagaimana pula kita tidak akan, bagaimana pula dia orang yang tidak syukur pada Allah, macam mana pula dia tidak akan berbuat baik pada diriku dan kepada kamu? Coba dengar pepatah Arab. Cantik
pembatas ini. Wa'allimuhu rimayata kulla yaumin. Falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Aku melatihnya memanah setiap hari. Setiap hari aku latih. Dia memanah. Setelah dia mahir memanah, diriku yang dipanahnya. Cantik. Bukan berterima kasih, kita pula dibunuhnya dengan panah yang kita ajar tadi. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan penyampaian Ustaz lebih kurang 1 jam 5 minit ini ada jugalah manfaatnya. Ustaz tengok kalau ada pertanyaan yang perlu Ustaz jawab sekarang. Allahu Akbar. Baik. Di antara pertanyaan yang Ustaz akan jawab pada pagi ini, tentang selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan selawat daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhum. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Hadirin dan hadirat, salawat ini bagus. Untuk pengetahuannya, mana-mana salawat insya-Allah, walaupun itu dikarang oleh para sahabat, dikarang oleh para ulama, asalkan membawa permohonan pada Allah agar Allah beri kesejahteraan dan keselamatan pada Nabi, hukumnya boleh. Cuma yang tak boleh, bila baca salawat ini awak murah rezeki. Bila baca salawat ini Allah ampun awak dosa sebanyak 80 tahun. Itu yang kita kata tak boleh. Seperti akhir-akhir ini Ustaz ada sebut zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Bagus itu zikir. Hanya saja adanya tambahan, fadilatnya ada 4. Murah rezeki, masuk syurga bersama Rasul, dan itu yang tidak sahih. Tolong kalau bersalawat sajalah. Ganjarannya mesti besar dari sisi Allah. Antara lain yang sahih, sabda Nabi, man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa yang bersalawat kepadaku 1 kali, Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Cukuplah itu sebagai hujah. Gembira banyak bersalawat. Salawat kita kepada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ada yang panjang, ada yang pendek. Salawat yang datang dari Nabi itulah yang terbaik, atau daripada sahabat, atau yang direka baru oleh para alim ulama. Selagi dia mengandung permohonan kepada Allah agar Allah beri keselamatan dan kesejahteraan kepada Nabi, tak kira bagaimanapun liriknya, boleh insya-Allah. Tapi ada juga lirik-lirik selawat yang boleh membawa kepada syirik. Kita pernah sebut baru-baru ini tentang selawat tafrijiyah. Jangan.
Itu ada unsur syirik di dalamnya. Kita dah jelaskan. Yang mustahak bila kita bersalawat, Allah akan bersalawat kepada kita 10 ganda. Selawat Allah pula kepada kita, Allah berkati hidup kita. Allah bimbing kita. Allah selamatkan kita. Begitu juga selawat dari malaikat kepada kita. Yaitu malaikat di langit mohon agar Allah ampun dosa-dosa kita. Itu di antara kelebihan selawat. Kalau boleh, jangan kita reka-reka fadilat sesuatu amalan. Sebab fadilat itu menyangkut perkara gaib. Perkara gaib tidak dapat diketahui kecuali hanya Allah. Kalaupun ada insan yang tahu fadilat sesuatu, hanya Rasulullah. Sebab Rasulullah terima wahyu. Hadis yang kita bacakan tadi itu adalah Rasulullah. Man salla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa yang bersalawat kepadaku 1 kali, Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Dengan makna itu, Allah berkati hidup kita. Minta maaf kerana sudah mendekati 1 jam suku. Demi kesihatan, Ustaz padakan sampai di sini dulu. Menyusul insya-Allah pertanyaan-pertanyaan berikutnya pada hari-hari berikut. Ustaz sudah kirim tadi kepada tim untuk buat jadual minggu hadapan. Cuma Ustaz ingin ingatkan, hari Selasa minggu hadapan 14 hari bulan kalau tak salah, Ustaz ada appointment di salah satu hospital. Kita cuti pada hari Selasa depan, insya-Allah. Kalau tidak ada perubahan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, Engkau angkatkanlah segala bentuk penyakit daripada kami, keluarga kami, jemaah kami. Sebab tidak ada yang dapat mengangkat musibah kecuali hanya Engkau. Bagi yang sakit, sembuhkanlah penyakit mereka. Bagi saudara mara kami dan jemaah kami yang meninggal dunia, ampunkanlah dosa-dosa mereka, ya Allah. Engkau Maha tahu. Kami tidak dapat sebut satu demi satu nama-nama mereka. Tapi mereka yang rajin menghadirkan di majlis ilmu, ampunkanlah dosa mereka. Terimalah segala amal saleh mereka. Berilah kesabaran yang mendalam terhadap keluarga yang ditinggalkan. Jadikanlah kubur mereka bagaikan taman-taman syurga. Jangan Engkau jadikan kubur mereka bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Ya Allah, berilah kami sifat istiqamah untuk terus berpegang di atas kebenaran. Menyampaikan kebenaran walaupun kami berhadapan dengan cacian. Sebab yang kami harap adalah redha-Mu, bukan redha manusia. Kiranya Engkau terimalah segala amal saleh kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.